Bueno, me llegó este equipo con un problema de que se mojó, ¿verdad? Vamos a ver qué pasó adentro. Bueno, este equipo prende, ¿verdad? Pero no entra al disco duro. Aquí me doy cuenta que tiene bastante líquido, en otras palabras café, y pues se mojó el disco duro y quizás hubo un corto que quemó algún integradito. También se mojó la memoria, la tarjeta de red. Y bueno, vamos a ver cómo solucionamos esto y reparamos este equipo para que quede trabajando perfectamente otra vez. Hay que secar todo y bueno, aquí ya tenemos el equipo armado, está funcionando totalmente bien. Se cambiaron algunos integrados que se habían quemado del disco duro, pero quedó fina, está trabajando en internet y todo, así que